Aap, ullumikkut juulip ulluisa 16-ianni Kalaallit Nunaata Radioata TV-ata toqqaannartumik aallakaatitsinera aallarteqqipparput. Tassalu ullumikkut unammissutigineqartussaq tassaavoq ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi kikkorpiaat peqataanissaanik aqqit suli pissarsiarinnginnakkit illoqarfinninngaanniit suminngaanneernersut suli pissarsiarinnginnakkit oqaatigiuminaalaassaaqqi kisianni ungasinngitsunnguakkut pissarsiarisinnaanissaat naatsorsuutigakka. Ippassaanikkut iligiiaarluni kinngusaqattaarnermi oqarpunga pissangagalugu ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi qanoq pisoqarumaarnersoq, tassami iligiiaarluni kinngusaqattaarnermi inuit ataasiakkaat kinngusaqattaarnerup tungaatigut qanoq piginnaaneqartigineri takuneqarsinnaasanngillat. Ullumikkulli inuit ataasiakkaat kinngusaqattaarnerup tungaatigut qanoq piginnaaneqartigineri takussavagut, tassa kinngusaqattaariaatsit assigiinngitsut nalunaaquttap akunnerata affaata ingerlanerani misiligartussaassammatigit kinngusaqattaarutillu assigiinngitsut 35-iupput. Taarniassagaanni 70, 75-illu, 70 missaani makittariaqarluni, tassa makeriutsit ilaat illuatungaanut pineqarsinnaasanngimmata soorlu nusutsinneq assigisaallu. Tassa oqarnittut massakkut inuusuttuaqqat nukarliit aallartereersimapput, kisianni tassa aqqit eqqortumik pissarsiarilluariarutsigit kikkorpiaanerit najoqqutaralugit malittaarujussuussavagut. Siornatigut kinngusaqattaarnerup peqataasartut pikkorissorsuit maqaasinaalukkaluarput peqataassaanngitsut uani listiuallartumi takusinnaagakku, kisianni tassa maluginiarpara aamma nutaarpassuaqartoq. Massakkut kinngusaqattaartut tassaagunarput Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq kiisalu Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq, tassa taakkua meeqqat 13 14-illu akornanni ukiulinni peqataapput. Kisianni kingusinnerulaartukkut taakku naammasseriarpata aallartittussat tassaassapput inuusuttuaqqat 15 17-illu akornanni ukiullit angutit, taakkunani peqataasut tassaassapput Nuatsiaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq, Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq, Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq kiisalu Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq, aammalu peqataassalluni Aputsiaq Petersen Nuumminngaanneersoq kiisalu Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Pissanganarluinnassaaq inuusuttuaqqat 15 17-illu akornanni ukiullit pilerpata qanoq pisoqarumaarnersoq, tassa Sisimiuninngaanneerama Sisimiormiut inuusuttuaqqat malittaatsiartarnerani ilisimakannereerpara Hans Peter Jeremiassen kinngusaqattaarnerup tungaatigut, ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerup tungaatigut siuarsimangaatsiartorujussuummat, tassa ilaatigut soorlu oqareersunga inersimasut akunnattumik piginnaanillit pisinnaasaannik annertunerusumik pisinnaasoq nalunnginnakku. Kisianni tassa unammersuarnerup ingerlanerani pissutsit assigiinngitsorpassuit aqqusaarneqartarput, imaassinnaavoq ingerlalluartoq imaluunniit allatut tassa unammineq unamminerummat. Massakkut inuusuttuaqqat nukarlerni aakanna pukusummillugu, aap, pukusummillugu kingukkut pukusummillugu makingajalluinnaraluarlugu, pukutsumik naatissimanera pillukartoortikkamiuk. Tassa makinnermini pinngitsoorani paatip mulinga pukusuani uninngassaaq, tassa taamaanngippat unamminermi akuerineqarsinnaasannginnami. Tassa periarfissat marluupput, siullermeernermi ataasiarluni misilinneqarsinnaavoq, kisianni iluatsinngikkaanni aappassaaneerneqassalluni, aappassaaneernermilu iluatsikkaanni pointimik affarmik tunineqassalluni. Takanna piareersarpoq paatip illua, paatip kallua tuernillugu, tassalu tallimat illuinnaanik paatip kallua tuiminut tunngatiinnarlugu makeriutigisussaassavaa, akuerineqassaguni paatip kallua tuianut tunngaannartussaavoq makippat. Eqqissilluinnarluni kusanarluinnaqqissaarluni makikkaa takusinnaavarput arriitsuajaannguamik, kisianni qitini soorluuna annersiallalaannguarsimagaa. Kinngusaqattaarnerit aallartitsinnagit Qaannat kingusaqattaarnermi atorneqartussat tamarmik uuttortarneqartarput qanoq portutiginersut, tassa eqqaamaniakkakka malillugit kingusaqattaarutigineqartussaq minnerpaamik 5 centimeteritut portussuseqassaaq immaqa qaavaninngaanniit apumma qaavanut. Tassa taanna inorunikku akuerineqarsinnaassanngillat. Tamatuunga tunngaviuvoq ukiuni siusinnerusuni qaannat kingusaqattaarusiarineqartartut ilaatigut pukkitsooraarannguanngorlugit sananeqartalersimagaluarmata ilaatigut ima pukkitsigalutik qaannap isserfiata eqqaa immap iluaniiginnartarluni. Aap, paatikalluatujormillu aamma kusanarluinnaqqissaartumik makippaat, tassa taannaagunarpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq massakkut kingusaqattaarnermi ingerlatserujoorpoq saniani unikkunarami imaluunniit taakku pisussaannginnamigit uninngagallarami. Ukioqqortussutsit marluk ataatsikkut kingusaqattaartillugit ingerlanneqarunaramik. Kingusaqattaarnerit ingerlallualerpata oqaatigereersinnaavara aamma malittarisassat malillugit kingusaqattaarnermut nunatsinni pissartanngorniunnermut peqataassagaanni masikkut aalatsineq iluatsikkunanngilaa, isigiinnarlugu makikkaluarpoq kisianni dommerit aalajangissavaat periaqqissanera. Tassa kingusaqattaarnermut unammersuarnermut peqataassagaanni meeqqat minnerpaamik makeriutsit arlalinnguit pisinnaareertariaqarpaat, tassa pointinngorlugu 15 pointit qaqisinnaagunik, tassa qaangerlugit makissinnaagunik aatsaat unammersuarnermut peqataasinnaapput, taavalu inersimasut 30 pointinnginnik pissarsisinnaalugunik aatsaat unammersuarnermut peqataasinnaassallutik. Aap, Ujarneq Tobiassenip masikkut aalatsilluni makingajalluinnaruarlugu iluatsinngitsoolaarpaa, simaatungaanilu Pavia Tobiassenip taakku kingusaqattaartut marluk aqukkai ussersiutillattaarlugit takusinnaavarput. Taamatut kingusaqattaarnermi ilaatigut periutsit ilaasa atii nalornineqartarmata tamatigut qaannanik inersimasunik imaluunniit simaatungaaninngaanniit usseraanneqallattaartuartarput suna tulliullugu makeriassaneraat. Ujarneq Tobiassen massakkumut tassa ingerlarujoorpoq, suna tulliunniarnerpaa aallarteriarnitsinni inissiffia nikingalaarami, kisianni erniinnaarannguaq iluarsiussaassaanga. Ullup ingerlanerani tassa inersimasut pikkorissut kingulliumaartussaammata qularnanngitsumik pissangatitsilaartussaassapput, aammaana kingusaqattaartut pingaartumik aatsaat takusaleqqaajusallugit isiginnaarlugit anernissaaleqinartartoq pusittullu aqqaamaqatigisuusaaginnavittaratsigit qanga aallakaatitsisaleqqaarama ilaatigut kiammiippullu aallakaatitsisaraluarnerujoq pusittullu aqqaamaqatigiinnangajavittarunarakkit anernissaaleqinartorsuusarpoq. Kisianni tassa aamma isigiinnalerlugit sungiutissaasarni. Massakkut Ujarnerup tallit paarlatsillugit paateqarluni taanna piareersarfigaa takusinnaavara, tassa talliminik paatimi tigulii tigummineri taakku tigummissavaat tallini paarlatsillugit nalinginnaasumik sanileriisillugit atorneqartaraluartut takusinnaavara iluatsinngitsooraa paatinilu iluarseriarlugit kinguffik paarlallugu massakkut makilluni. Taaguutsit immikkuullarissut atorlugit taaguinerit ingerlattussaassavagut, tassa siunitsinni piniartuninngaanniit kingusaqattaariaatsit atii malillugit taaguisaratta aammalu taakkua uagut isorinninniartartuusugut imaluunniit uparuartuiniartartuusugut ullutsinni oqaatsinut naleqquttunngorsarlugit allanngortitersinnaannginnatsigit pingaartumik Qaannat Kattuffianni peqatigiiffiinilu allanngortiterneqarsinnaanngimmata siulitta kingusaqattaariaatsinut taaguutit atorlugit kingusaqattaariaatsit atii oqaluttuarisussaassavagut. Ujarneq soorluuna Norsani piareerleraa tassa paateqarluni makeqattaarnerit massakkut qimanniarunarpai taamaalilluni Norsamik periutsinut ikaarsaassakkuni. Norsamik masikkut taanna oqimaagineqartarmat naatsorsuutigikannerpara taanna pissanngikkuniuk Norsamik taallugu makeriarumaartoq tassa timini kingumut qiverseriaatigalugu Norsaminik makeriartussaassalluni. Sanianilu taannaallimassaguni Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq aamma Norsamik makeriassalluni takanna piareerpoq. Tassa ukioqqortussutsit assigiinngitsut marluupput, tassa nukarliumaartoq Ujarneq Tobiassen qulit 12-illu akornanni ukiulinni massakkut peqataasoq ingerlatserujoorpoq, saniani misiliigaluarpoq Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq kisianni iluatsinnginnamiuk. Aap, makinngitsoortoq torrallaavillugu kusanarluinnaqqissaartumik Pavia Tobiassen makitippaa tassa. Taamatut kinngusaqattaarnermi qaannat nakkutigineqassappata pitsaanerpaamik nakkutiginnissinnaasut tassaapput qajaqatai, tassa qaannap usuusaa paatillu atorlugit makititsineq ilinniartaramikku taamaattumik ajunngitsumik makissappata taakku pingaaruteqarput. Aap, taannaasimagunarpoq Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq massakkut taamaatippoq. Ujarneq ingerlaqqippoq, soorluuna makeriakkani makikkaa, tassa allamut qimiatsiarnera iluatsiinnavillugu pusikkami. Kinngusaqattaariaatsit alutornartorsuit ullup ingerlanerani takussavagut, pingaartumik inersimasut pikkorissut kinngusaqattaarneq aallartippassuk. Periaatsit tamarluinnaqqissaamik allamik ateqalernertik aallaavigalugu makeriarneqartussat immikkut allatut periaaseqarluni makeriarneqartarput, taakkulu immap iluani periaatsit allanngorneri uagut nunap qaavaninngaanniit takusinnaasanngilagut, kisianni tassa pusikkaangamik immap iluani makeriarneri assigiinngitsuusarput, taakkulu kinngusaqattaarneq sivitsoriartortillugu oqimaalliartortarput, tassa timip qasujartornera ilutigalugu makeriagassat oqimaalligaluttuinnartarlutik, taamaattumik pikkorissuni imatut annertuumik ajornartorsiornerunanngikkaluartut aallarteqqaani ilaatigut sakkortunarneqartartut nalunngilarput. Aap, takanna assamminik nerfallaallugu kusanarluinnaqqissaartumik talerpimminni makippaa sukkasoorujorujussuarmik makeriarluni assamminik nerfallaallugu iluatsippaa saamimminik misilinniarnerlugu. Takanna paatini tigugammigit immaqa taamaatinniarnerpoq, kisianni soorluuna ujaqqami imaluunniit bordtennisimik tigumisserluni arlaatigut tissamut Pavia talikkami arlaannik tigusaqarniarpoq. Tassa avattamik imaassinnaavoq avattamik imaluunniit, aap, bordtennisip arsaaraa tigusimagaa takusinnaavara. Tassalu tulliutaa tassaavoq bordtennisip arsaaraa tigullugu talliminik makinneq. Siuliani makeriarnermini nerfallaallugu makeriarnermini assannik siaarlugit iluaqutigalugit immamik naqitsissutigalugit makeriutigivai, taannalu ajornartorsiutiginngilaa, kisianni tassa massakkut bordtennisip arsaaraa tigullugu assanik peqillugit, tassa assanik siaarlugit naqitsissutigalugit makeriutigisinnaajunnaarlugu assanik peqillugit makeriartussaassaaq, makikkunilu piumasaqaatit malillugit ilumut bordtennisip arsaaraa tigummiaannarlugu, imaappoq immap iluani assanik peqeqqatiinnarsimallugit uppernarsiniarlugu makikkuni bordtennisip arsaaraa dommerinut takutittariaqassavaa. Aap, takanna piareersarpoq talerpimminik bordtennisip arsaaraa tigummillugu makeriassalluni. Piumasaqaatit malillugit 15 pointit makissinnaasimagamikkit minnerpaamik tassa massakkut unamminermi peqataapput, tassalu taakku naammasseriarpata ukioqqortussutsinut annerulaartumik nuussaagut. Aap, iluatsinnginnamiuk paaseriarluni takanna kinnguffik paarlallugu makippoq. Tassa makeriarnermini bordtennisip arsaaraa sapangitsoorunaramiuk pusinnermini. Periutsit annikitsunnguatut isikkullit allannguutaasartut, kisianni makeriarnermi annertoorujorujussuarmik inuttaminnut sunniuteqartartut maluginiallaqunarpoq assersuutigiinnarlugu assammik makkaanermi tigummiat bordtennisip arsaaraat saniatigut aamma ujaqqanik tigummiaqarluni periaatsit taanna atorneqartarpoq. Takorlooriarutsigu ujarak 5 kilo tigummillugu, taleq 5 kilomik oqimaalliillugu makeriassagaanni taliinnarmik assoruataarnissaaq. Alla, aamma akingajalluinnaqqissaarpaa Poortiinissip arsaraa tigullugu kisianni tassa massilluinnaleraluarluni makeriutissaaruttoorpoq. Aalatseriaraluarami makilerisuiniarlugu puseqqippoq kisianni. Kisianni Maltaasip panillugu tassa marloriarsinnaagamiuk siullermeernermini iluatsinngikkunniuk aappassaanerneqarsinnaagami soorluuna. Naamik, taamaatiinnarniaraat nalunanngilaq qularnanngitsumik ilimagimmisaarpara imaassinnaavoq avattamik makeriuteqarneq misilissagaat taamak ingerlalluataartigisoq. Tassa qulit 12-illu akornanni ukiulinni peqataasoq isigiinnarlugu piukkunnaqaaq. Aap, qularnanngitsumik siunissami aqqa tusallattaartuassavarput taama piginnaaneqareertigisoq pisinnaasai milliartornavianngimmata. Aap, massakkut ujaqqamik tigummisserluni misilinnialerpaa tassalu Ujarak tunniunneqartoq. Fliseriusannguuvoq taakkulu immaqa 2-3 kilo missaani oqimaatsigipput, tassa taanna tigummiarlugu taliinnarminik makeriartussaassaaq Poortiinissip arsaaraanni makeriarnermi taanna oqimaanneruvoq, tassami takorluuinnarsinnaavarsi Ujarak 5 kilo tigummillugu silaannakkulluunniit kivillugu aalatikkussiuk oqimaassusia pinngitsoorasi malugissagassiuk, kisianni immap iluani suli tamanna sakkortunerujussuussasoq takusinnaavara. Maanngaanniit takusinnaavara taqqaasaata, taqqaasaanut tassa qaannap siornatungaani taqqat allunaat siullerpaartaat taqqaasamik taaneqartartoq, tassunga aalajangerlugu assiliivinnguaq inissinneqarsimavoq, immap iluani makeriarnermini timaata pissusai assiliortorlugit, tassalu taakkua amerlasuutigut ullumikkut atorneqaleriartorput, tassani takuneqarsinnaasarami immap iluani makerialernerminni timaata taliisa assaasalu qanoq inissisimaneri, tassalu tassani kukkussutit takusinnaasat nassuiaatigineqartarput, taamaalluni eqqortumik kinngusaqattaarneq imaluunniit makeriarnerit ilinniartitsissutigineqarsinnaallutik. Qanga qaannamik sungiusaanerit aallarteqqaarmata ilinniartitsinerit, tassa taamanikkut Kaaleeraq Samuelseniugaluakkut Paamiuninngaanneersoq, taavalu Manners Mathiusseniugaluakkut, tamakkua ilinniartitsineq ingerlatileqqaarmassuk, paatit qanoq tigummineqarnissaat, passi qanoq inissinnissaat, tamakku tamarmik nassuiaqqissaarneqartarput, tassa paatinik tigummiarneq makeriarnermilu passiit kingumut imaluunniit siumut paatit aallarteriarneranni passiit qiversillugit imaluunniit sikisillugit atornissaat pingaaruteqarluinnaqqissaartut erseqqissumik nassuiaqqissaarneqartarput. Tassa massakkut taamatut nassuiaateqarnerat atorneqarpiarunnaarlutik ilitsersuinermi ilinniartitsinermi atorniarneqartartut tassaaneruliinnarnikuugamik. Imaaleriarlutik imaaliinnassaatit soorunami una ilaanni paatsuungasoqartarpoq, kisianni tassa siulliit ilinniartitsisartorsuusartakkagut siulliit tassa ilinniartitsisarput. Passiit qanoq ilillugit atorneqassasut, paatit qanoq ilillugit tigummineqassasut aammalu makeriarnermi timi qanoq ilillugu ingerlatinneqassasoq. Tamakku tamarmik imminnut ataqatigiilluinnartarput, taakkulu ajunngitsumik ingerlassappata, ingerlatinngikkaanni makeriutsinnut aalajangersimasumik makittoqarsinnaassanngilaq, tassa ullumikkut oqariartaatsit malillugit teknikki aalajangersimalluinnaqqissaartoq atorlugu makeriutigineqartarmat. Tassami. Aap, ujaqqamik tigumisserluni qulit 12-inik ukiulinni peqataasoq Ujarneq Tobiassen makippoq, tassa assoruutilertulaannguarlugu. Tassa takusinnaasat imaluunniit isigisakka malillugit dommerininngaanniit makinnera akuerineqarsimavoq, taamaattumik aappassaaneernissaanut qinnuigineqanngilaq. Tassa siullermeernermi iluatsinngitsoq isumaqarfigineqaraangami, periarfissinneqartarami aappassaaneq misiliinissaminut. Ujarneq Tobiassenip ujaqqamik tigumisserluni tassa tigumiaa soorluuna 2-3 kilo missaaniissasoq, taanna tigumiarlugu taliinnarminik makippaa, massakkut tulliuppaa pukusuk tiguinnarlugu. pukusuk tigullugu ikusaannarmik tassa timini atorlugu taamatut inissisimaani tallini peqillugu pukutsunik ajaperlugu timaannarmini makeriassaaq. Qanoq, naamik iluatsinngitsoq laalaarpaa. Aalatseriarni ingeriartaraluarpoq kisianni tassa utersaalaaqattaartuarluni naggataavut pusiinnarpoq. Kisianni periarfissaqarpoq aappassaanik misileqqinnissaminik. Nuanneqaaq qulit 12-inik ukiulik taamatut kinngusaqattaarnermik ingerlatsisoq isigisinnaallugu qularnanngilaq siunissami takullattaarlugu tusallattaartuassagipput aamma oqarluaannarniarlanga sungiusaasussalukkunannginnami Pavia Tobiassenip sungiusassagunniuk asuli pinaviarsimanngikkaat nalunanngilaq Pavia kinngusaqattaarnerup tungaatigut pileruttuarami pitsaanerpaaq akornanniittuarnikuummat. Aappassaaneernermini aamma makingajilluinnaraluarlugu makippaa kisianni pukutsuni ajapeqqajunnaarsimagamiuk tassa talliminni makikkaluarluni pukutsuni, pukutsuminni ajapeqqanni pillukartikkamiuk katatsikkamiuk taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Aap, tullissaa sunamigooq pusillugu paarnissaminut periarfissaqarpoq, naluara tulliullugu suna ingerlateriarumaarneraa illuatungaani misilinnianngikkuniuk. Utaqqilaanngualaariarutta suniarnersoq paasissagunarsivarput. Aap, tallit paarlatsillugit timaannarmik tassa massakkumut kattuffiup oqaluttuarisaaneranik kalaallinik makinneqarnikuunngitsoq kisianni nalunngisakka malillugit Europami qajartortartut taanna arlalippassuit makittalereersimavaat kisianni tassa taakkua uagutsinnut sanilliutassaanngillat piffissap tamaviat sungiusarnermi aasaq ukiorlu ingerlatsiuartut naluttarfinni allanilu. Naak, allau! Timaannarmini timaa nuigaluarpormi. Tassa makikkaluarpat arraani nilliavataassagaluarpugut immaqa toqqusaagut anillatsillugit. Timaannarmik misilikkaluarpaa tassalu timaa nuigaluannguarluni. Aatsaannguaq oqaatigattut Europami qajartortartut arlallit timaannarmik makinneq ilikkarsimavaat atugaralugulu kisianni soorlu oqartunga aasaq ukiorlu assigiimmik naluttarfiit atorlugit, ima tortarnertik, sungiusartarnertik tassani apeqqutaatittorujussuusaramikku uagut qajartortartugut aasaanerani qaammatit marlussunnguit ingerlanerinnaanni qaannamik atuisartut sungiusartartullu periarfissaq taakkununnga oqimaakkami. Massakkut pusilluni paarniarpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, ikanngaanniillu immaqa takusinnaassavarput qassit meterit pusilluni paassanersoq tassa. Taqqat qaannap kinguani taqqat isorlersaannut qasungasuanik taaneqartartumut allunaasannguaq qilerunneqartarpoq tassanngaanniillu aalajangersimaqqissaartumik, pusilluni qassit meterit paarnerai takuneqarsinnaalluni timaatungaaninngaanniit malittarineqartarami. Tassa Ujarneq naammasseriarpat ukioqqortussatut tulliuttut 15-17-illu akornanni ukiullit tulliuttussaassapput. Aap. Takanna pusilluni paarnissaminut piareerpoq. Maanga. Pusippoq, tassalu pusilluni paarluni avammut aallarluni. Ingerlalaannguariarluni takanna kinguffik paarlallugu makippoq, tassalu takussavarput. Meteri sinnilaalaannguarlugu pusilluni paarpoq. Tassa taamaalilluni pusilluni paarneq naammassivaa. Taanna naammasseriarpat tulliuttussaassapput 15-17-illu akornanni ukiullit. Ujarneq kikkununa ilaat. Kikkununa ilaat Ujarneq. Aa, una. Kikkut ilagivaat. Ha? Tassami kikkununa ilaat ilaqutaat. Aa, tassa taannaqalumi. Pavia Tobiassenip aatsaannguaq oqaatigisartakkama sunaaffaana ernera tassa angajullequtigisimassavaa. ernini kinngusaqattaartorujoraa tassalu naammassivoq. Aanaraalaat taaka nipaqaraluanngilaq. Aatsaat nilliaffissanngormat kisianni tassa ilimagereerikkatit ullaap tungaani nuissat, nuisseriartorami massakkut sialuk nakkaalerpoq siallilernissaa ilimanerami tassalu massakkut siulliulluni kanna piareertoq. Atia paaseriarutsigu. Aap, siallilermat normerit containerimut pulaqqaarniarput. Ari, kinaana siulliulersoq? Tassa siulliulerput Christian Evaldsen, taavalu Noah John Davidsen. Marluullutik ataatsikkut. Aap, ataatsikkut marluullutik. Aap, tassa Christian Evaldsen aamma Noah John Davidsen marluullutik ataatsikkut kinngusaqattaarniarput, tassalu taakkua maanngaanniit malittaassavagut. Christian Evaldsen Nuumminngaanneerpoq, taavalu Noah John Davidsen Simiuninngaanneerluni. Sialualaannguaq piniinnarniassaguni qinngarnissaa kisianni tassa aallakaatsinerput taamatut ingerlaannassaguni ulloqeqqata qeqqata missaani unikkallassaagut, ulloqeqqata missaani taavalu ataatsimoorluta aallarteqqissalluta. Uagut sialualaannguaq maluginiartussaassavarput kinngusaqattaartutta tamanna maluginavianngikkaat. Tassa aatsaannguaq kusanarluinnaqqissaartumik kinngusaqattaarnerminik ingerlatsisoq tassa naammassivoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, angutaata ilinniarterujoorsimagaa malunnarpoq aammalu kinngusaqattaarnerani nakkutigalugu paarsaalugu. Tassa massakkut Noah John Davidsen aammalu Christian Evaldsen kinngusaqattaarlutik aallartilerput. Tassalu kinngusaqattaariaatsit assigiinngitsut tulleriiaarlugit oqimaalliartortillugit ingerlattussaassavaat. Qularnanngitsumik qaannat atorneqartut uuttortarneqareersimassapput, qaannat kinngusaqattaarutissat tamavimmik kinngusaqattaarneq aallartitsinnagu uuttorneqartaramik, tassa apummap qaavaninngaanniit immaqa qaavanut 5 centimeter portussuserissagaa piumasaqaataagami. Tassa taanna inorlugu aamma massakkut uuttortarpaat takuaat qanoq portutiginersut 5 centimeter inorlugu portussuseqarpat immata qaavaninngaanniit atorneqartussaanngitsutut nalilerneqartussaassagami. Takanna takulaariartigit. Tassa isserfiup qaannap aavata killinganni isserfiup nalaatigut uuttorneqartarput, qaannap pukkinnerpaaffigisartagaatigut tassalu 5 centimeter missaani portussuseqartussaassapput aammalu. Aap, takanna piareerput, tassalu kinngusaqattaarnerit inui marlukkaarlugit ingerlanneqartussaassapput. Una Kujallak kinaana? Nuanna? Noah John. Aap, Noah Johnip tungujortumik. Aap, Noah Johnip tungujortumik. Qajaqarluni kujallimalaannguaq, kujalliulaannguarpoq. Tassalu takanna piareerput. Innaqatsineq siulliullugu aallartissavaat aalatsilluni. Aap, Noah John qaannami qaavaninngaanniit timini sangutigiartorlugu innaqatsineq massakkut misilippaat. Tassa aappassaaneeqquneqaraangata paasiinnartissavarsi dommerinik akuerineqanngitsut, kisianni tassa ataasiaannartinneqaraangamik akuerineqartarput taamatut misiliinnerat. Illuanut innaqatsineq tamarmik iluatsippaat kusanarluinnaqqissaartumik tulliuttussaassavaat palluussineq. Qangat pisinnaanasugalugu pappiaraatik qiviarnaveersaarlugit atii taagerusaarukkit immaqa. Tassa Christian Evaldsenip massakkut palluussuni takanna iluatsippaat, Nuatsiarni tulliulluni massakkut palluussivoq. Aamma kusanarluinnaqqissaartumik makikkaa takusinnaavarput. Taavalu illuatungaanut saamimmut. Tassa periaatsit talerpimmut misilittatik amerlanerpaat periarfissaartillugu talerpimmut misilittarpaat. Taqqavanngaannguamik suffarissiartorusaalaarami aammalu siallilerni tassa ullup ingerlanerani nillasulaartumik soorluuna aneersuarniartugut. Kisianni tassa kinngusaqattaartut qaasersavataartussaagamimmi tamanna maluginavianngilaat, aamma anorsaannguaraluarpat aalaaruannguaraluarpalluunniit maluginavianngilaat. Aap, massakkut nerfallaallugu palluullugulu iluatsikkamikkit massakkut kinngusaq paarlallugu. Tassa pusiinnavilluni makinneq. Tassalu Christian Evaldsen iluatsimmagu Nuatsiarni Davidsen takanna pusippoq. Aamma kusanarluinnaqqissaartumik makillugu. Tassa massakkumut assigeeqqissaamik ingerlapput. Tamarmik kukkusoqanngillat aammalu periarnerit tamarmik akuerineqartut takusinnaavagut illuanut. Christian Evaldsen siulliumaarluni iluatsippaa. Taavalu Nuatsiarnip aamma taamatorluinnaq illuatungaanut iluatsillugu. Tassa Nuummiut Sisimiormiullu massakkut unammerujoorput. Nuatsiarni pissangagilaarpara. Tassa meeqqat taamatut ukiullit parrunneranni angusarissaartarpoq, pissartanngoqattaarpoq taassumalu pissartanngoqattaarnermini. Pakassummillugu talerpimminnik, talerpimmik pakassummillugu Christian Evaldsen iluatsippaa, Nuatsiarni takanna piareerpoq saamimminik pakassummillugu. Piareeriarluni pusippoq. Kusanarluinnaqqissaartumik aamma makippaa. Tassa massakkumut Nuatsiarni parrulluni ingerlaartarnermini kusanarluinnartumik angusaqartarluni ingerlaarpoq, pissanganarpoq kinngusaqattaarnerup tungaatigut qanoq iluatsitsigiumaarnersoq, tassa tamakku angusarisat pointit katersornerani pingaaruteqartorujussuugamik. Tassa assigiilluinnarmik tamarmik kusanarluinnartumik kinngusaqattaarnertik ingerlappaat imminnut soorlu uku unammilaassasut, tassa naggataata tungaatigut periutsit oqimaallippata qanoq ikumaarnerput. Aap, siukkut pallortillugu tassa masikkut makeriartussaassapput. Aap. Christian Evaldsenip aamma iluatsippaa kusanarluinnaqqissaartumik ilungersuarpasinngivilluni makikkamiuk. Nuatsiarnip qanormigooq. Aap, oqartarnaattut aajaa erlavikka. Takanna piareerpoq. Tassa paatitik qeqqatungaasigut tiguliisa missaasigut tigullugit makeriutigisussaassavaat, pingaaruteqartorujussuuvoq paatip mulingata illua apummaanut tutsissimanissaa naqitseriutigalugu qangattartoortikkaanni imaannaanngitsorujussuussagami, iluatsinngitsoorpaa tassa malunnarami oqaatigereerikkattut. Takuuk aajuna aappaata kusanaqqeqqissaartumik makippaa tassa paati. Nuatsiarni misileeqqissanersoq aperineqarpoq soorlu aatsaannguaq takuipput Christian Evaldsenip paatimi mulingi qaannami kalluanut tutsillugit makeriutigaa, tassa taamatut makeriarneqartussaassagami qangattartoortikkaanni qangattarneri annertusiartortillugit makinneq ajornarsigaluttuinnartarami. Tassa taamaattumik Nuatsiarnip paatimi mulingi qaannap apummaanut tutsissimasariaqaraluarpai paatiminnit naqitseriaatigaluni. Tassa qangattartoortittaramigit taanna makiguminaatsippaa, iluatsinngitsoorpaa aappassaaneeraluaramiuk. Tassalu takusinnaasakka malillugit Christian Evaldsen massakkut Nuatsiarnimik siualaartussaassaaq. Aap, iluatsinnginnamikku massakkut tulliuppaat kingumut naatillugu. Paatip mulingi qaannap kinguata apummaanut tutseriarlugit makeriutigineqarput Tassalu Christian Evaldsen kusanarluinnaqqissaartumik makippaa Nuatsiarnip qanormigooq. Christian Evaldsen timatungaaninngaanniit isiginnaarlugu assorsuaq sungiussisimarpaluppoq aamma kusanartorujussuarmik makeriartarami paatini inissinnerluarmigit iluatsinngilaa. Kisianni periarfissaqarpoq aappassaani misilissallugu. Aap, tassa paatini pillukartittoorunarami taamaalilluni iluatsinngitsuulaarlugu. Nuatsiornip siullermeerlugu misilerpaa. Kisianni iluatsinngikkaa takusinnaavarput aammalu Christian Evaldsenip aappassaaneeraluaramiuk iluatsinnagu. Aap, kingup apummaatigut. Taanna oqimaatsorujussuit ilagigamikku naamigooq Nuatsiarnip misilinnianngilaa. Aap, misilinnianngilaat oqimaatsorujussuugami. Aap, siukkut tunasummillugu paatimulinga pukutsuminnut inissillugu. Aap, tassa aatsaat pissuissarpiaat tiguaa, tassalu paatimulinga aappaa qaannap apummaanut saamerlermut talerpimminnik periarniaruni saamerlermut tutsillugu timiminnik paatit inissisimanerit innarlernagit timiminnik qiveriartortik makeriutigisussaassavaat takanna misilippaa. Aap, pikkorissutut kinguneq ajulaaraluarpoq, kingusaqattaartoq kinguneq ajulaaraluarpoq. Kusanaqqissaartumik makikkaa takusinnaavarput. Nuatsiornip qanormigooq. Aamma makippaa dommeri qanormigooq. Aap, tassa suli ingilluarani paatimulinga pieriataaramiuk tassa univikkuni aatsaat peertussaassagaluaramiuk. Misileqqinniarpaa makereerpaa tassa pitsaanerulaartumik makikkunniuk uninnganerulaarni akuerineqarnissaa qularnanngikkaluarpoq. Aappaa illuatungaanoorluni. Aap, Nuatsiornip iluatsippaa illuatungaani ataatsikkuulaariarmata. Nuatsiornip illuanuussanera aperineqarpoq. Tassa ataatsikkuulaariartut sanileriikkamik. Aap, aappaa siulliumaalaalaanngualerami kingukkut tunusummillugu aamma iluatsippaa Nuatsiornip aamma illuatungaanut. Aap, iluatsippaa. Tassa ataatsikkut ingerlatikkunikkit katagaatsinnagit malittariarnerit aamma dommerinut oqinnerussagaluarami kisianni tassa uku aqutsisut uagut soriarsinnaanngilagut taakku namminneq nalilersortussaammatigit. Tassa puuqqajaanaq. Aap, kingukkut tunusummillugu. Taanna siulleq iluatsikkami kingukkut tunusummillugu iluatsikkumaarnarpaa. Tassa immikkut periaaseqaleramik aqunniarnerit ajornakusoortupilorujussuussapput taamatut oqaannarta. Tassa aappaa dommeri ataasiinnaagami periutsit assigiinngitsut marluk ataasiinnaalluni nalilerniarneri imaannaanngitsorujussuussagamik. Paatsuungatitsilissagassinnit nikingagamik. Tassa nikinganneri paatsuunganartorujussuussagamik. Tusaqqusaarfigigakku amiingajakkunarpaannga tassa. Ilungersuanartorujussuussagami immikkulaaq tamarmik nikingasumik pissappata. Paatip Kalluatu Ermillu illuinnarmik tassa makinnermi Paatip Kallua tuimut tunngasussaassaaq taannalu iluatsippaat. Illuanoorniannginnami. Nuatsiorni illuanoornersoq takugulara. Aap. Nuatsiorni Paatip Kalluatu Ermillu illuinnarmik misilerpaa. Tassa siullermeernermini iluatsereeramiuk aappaa siulliumaalaannguarami. Massakkut ataatsikkoortinnialerunarpaat. Nuatsiornip iluatsinngikkaa takusinnaavarput tassa naqerialeraluarlugu qularnanngitsumik Paatip Kalluatu tuiminik pillukartoortikkamiuk misileqqissanera aperineqarpoq. Qujanaqaaq una siullinnguaq unikaallatsikkallarmassuk tassa ataatsikkut periutsit assigiinngitsut marluk ataatsikkut ingerlanniarnerit oqimaassagaluaramik. Tassa qanoq oqartoqaraluarneq kisianni tassa dommerit naallagaapput taakku oqarpatta soriartoqarsinnaasanngilaq. Tassa unamminermik aaqqissuisut ataatsikkut ingerlatsigunaramik, ingerlatsinissaq aalajangiussimagunaramikku unammeqataasut ataasiakkaarlutik ataasiakkaarnissartik kissaatigigaluaraat aamma una ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerugami. Aap, assigiinngitsunik massakkut periaaseqalerput aasiit, tassa Nuatsiornip Paatip Kalluatu Ermillu massakkut misilippaa. Aap, iluatsikkaluarpaa kisianni dommerit qanoq nalissanerpaat. Masikkut aalatsineq saniani iluatsippaa. Tassa Christian Evaldsenip iluatsikkamiuk illuanut. Isserfikkut aalatsineq misilinniarneqanngilaq. Tallit paarlatsillugit paateqarluni. Qanormigooq. Aap. Jens Christian Evaldsenip iluatsikkaa takusinnaavarput Nuatsiornip misilinnianngilaa. Christian Evaldsenip illuanut misilissannera aperineqarpoq. Nuatsiornip taakku misilinnianngilai. Christian Evaldsen illuanuussanerluni. Aap, illuanut misilinniarpaa. Artorsaatigilaartunnguamik makippaa. Tassalu soorluuna akuerineqarsinnaassasoq. Qaannap ataatigut ipilaarlugu imaannaanngilaartorsuuvoq. Takannalu Christian Evaldsenip soorluuna misilinniaraa, Nuatsiorni naluara misilinniarnersoq. Inersimasut pikkorinnerusut ataatsikkut marlukkuutaarniassappata pikkorissut ingerlalluartut aammalu arriinnerusumik ingerlatsisut periarneri nikingasorujussuanngortussaassagamik. Christian Evaldsenip qaannap ataatigut ipilaarlugu iluatsinngitsoorpaa. Iluatsinngilaa, soorlu misileqqissanngikkaa periarnera eqqarsaatigalugu. Nuatsiorni talikkiartorpoq, Nuatsiorni soorluuna arlaannik pisaqarsimasoq. Christian Evaldsen qanormigooq aamma talikkiartornialersimagunarpoq, naamik. Qaanneq ataatigut ipilaarlugu illuanut soorlu una misilinnialeraa. Sakoriartigu aalatsilluni aallartippoq. Kisianni qajaa makigiartunnginnami aalatsinnera iluatsinnginnamiuk illuanut misilinnianngilaa. Aap, pallortillugu assakaaneq massakkut. Christian Evaldsenip massakkut misilerpaa. En, to, ai, makingajakkaluarluni iluatsinngitsoorpaa tassalu ataasiarluni makippaa. Nuatsiorneq qanoruna piniarnerpoq. Naamigooq Nuatsiorneq misilinnianngilaa. Massakkut Christian Evaldsen illuanut misilissanersoq aperineqarpoq. Tassa talerpimmut makeriaqattaaramiuk massakkut saamiup tungaanut. Aap, Christian Evaldsen massakkut pingasoriarpoq, taavalu Nuatsiornip Norsamik nerfallaallugu misilittussaassavaa, misilinniarpaa. Aap, tassa assakaalluni pisoq. Assakaasoq soorunami nakkutigineqartariaqarmat eqqortumik pinersoq sanianilu allarluinnarmik periaaseqarluni makerialersoq kusilersoq dommerillu. Dommeri allattaalu tamarmik ataasiinnaallutik tassa malinnaaniarnissaat qularnanngitsumik. Nerfallaallugu assakaaneq massakkut iluatsippaammanni taakani Nuatsiorni nerfallaallugu periaraluarpoq kisianni iluatsinngitsooramiuk massakkut paatsinik tigoriarlugit makippoq. Nuatsiorni misileqqinnianngilaa, nerfallaallugu misilikkaluaramiuk. Isiginnaartuisattorujussuuvoq tassa sialuk malunnarsialuttuinnarami. Aap, Nuatsiorni unittoq oqaatigineqarpoq taavalu massakkut Avataq nerfallaallugu misilittalaariarlugooq. Tre, fire. Samaajarpaa tassa piffissap aalajangersimasut iluani assakaajussassagami. Tassa siulitta taaguutai tamakku uagut allanngortissinnaanngisagut aamma allanngortinnissaanik sinnattorinngisaannakkagut. Assakaaneq massakkut ingerlappaa, massakkut tassa Avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu misilittussaassavaa. Avataq pullalaariarlugu kanunga sissamut tulakkiartorami. Suffarissiartorusaarta sialuk sakkortusiartornialerunarpoq taavalu imaq sissaq ulimut aallalernerani maneriimmissiutut pissuseqaraluartoq, kisianni naluarput ullup ilaasoorluuni taamaaginnarniassappat nillasulaassasoq anorsaannguarluni siallerami tupinnanngitsumik isiginnaartukippoq sialuk anorsaannguarlu nillasulaarami, kisianni tassa naatsorsuutigilluinnarpara maani isiginnaanngitsut angerlarsimaffimminni fjernsynikkut toqqaannartumik isiginnaassasoq periarfissaq taanna ukioq manna aatsaat siullerpaamik misilittaq iluarisimaarneqartoq malunnarpoq. Inuit ataasiakkaat oqaasertaliilaartartut eqqaassanngikkaanni amerlanerpaani iluarisimaarneqartorujussuaq aammalu malittaralluarneqartoq malugisinnaagatsigu. Takanna Christian. qalipaarutooqattaartoq soorunami aat. Aap, atortuassaarutinnguaq qamittoorsimanerpoq una. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq Northland periutsinik massakkut ikaarsaartussaassaaq. Tassa erniinnaraannguaq Northland periutsit, tassa Northlandimi masikkut Northlandimi nerfallaallugu taakku misilittussaassagai qularnanngilaq. Suiataalaannguamik qajaatsissukallaqqikkamik assorpalaartarlutik pisussaassapput, aamma suiataalaarnera sakkortusiartorami, kisianni tassa kinngusaqattaarnerat, ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerat ingerlarujuuginnartussaassapput. Aap, takanna pusippoq. Northlandimik nerfallaallugu makippaa. Tassa masikkut naamigooq. Aap, masikkut misileriaraluaramiuk iluatsinnginnamiuk nerfallaallugu makeriaramiuk massakkut iluatsippaa. Aap, Norsami kingukkut tassa Norsaq kingup apummaanut inisseriarlugu siumut palloriaatigavit makeriartussaassaaq. Naamik, iluatsinngitsoorpaa. Tassa Norsamik nerfallaallugu taanna misilittussaassavaa. Misileqqissanera aperigaluarpaat. Qanoruna ikkumaarnerpoq. Aap, misileqqinniarpaa. Aluu, tassa aap makippaa. Aappassaaneernermini. Kisianni tassa dommerit taakku aalajangiisarneri uagut nalugatsigit, qanoq nalilersimaneraat oqaatigisinnaanngilarput soorunami, kisianni uagut ilusitsinni makippaa assorutilertulaannguarlugu, ajunngivissumik makikkaa oqarsinnaavagut. Massakkut illuatungaanut. Norsamik nerfallaallugu kusanarluinnartumik talerpimminni makikkamiuk massakkut saamimminik makeriartussaassavaa. Norsamik nerfallaallugu. Aamma taamatorluinnaqqissaaq kusanartigisumik makippaa. Tassuuna naatsorsuutigaara. Assammik periutsit massakkut ikaarsaarfigilerpai. Assammik kingukkut. Misilerpaa. Tassa Norsamik iluatsikkamiuk assammik qanoruna. Naamik, iluatsinngitsooraa takusinnaavarput. Tassa paatitsigoriarlugit iluarsigamigit takanna makereerikatuppoq. Misileqqinniarunanngikkaa soorlu, imaluunniit misileqqinniarnerpaa. Misileqqilerpaa. Aap, iluatsinngitsoorpaa. Kisianni tassa massakkut nerfallaallugu misilittussaassavaa. Aap, assammik nerfallaallugu Norsamik kusanarluinnartumik illukisaarlugu makittaramiuk assammik soorluuna aamma pisinnaassagaa. Tassa assammik nerfallaallugu kusanarluinnartumik sukkasoorujussuarmik makippaa. Aap, illuatungaanut misilissavaa massakkut saamimminik. Saamikkajaaminik aamma taamatorluinnarluni makippaa. Tassa assammik nerfallaallugu iluatsippaa. Massakkut assak peqillugu siuliani assak siaarlugu pigaluaramikku miuk massakkut assak peqillugu misilittussaassavaa. Tassa bordtennisip arsaagaraanni tigummiaqartussaassaaq, taannalu makikkuni dommerinut takutittussaassavaa ilumut tigummiarnerlugu uppernarsillugu, taamaalilluni assanik siaarlugu makeriuteqarnini assamminik iluaquteqarniarsimanani takutittussaassallugu iluatsippaa. Tassa bordtennisip arsaagara tigummiarlugu assamminik makippoq, tallini assanik siaarlugit iluaqutigeriarsinnaajunnaarlugit peqillugit makeriarami. Massakkut saamimminik makerialerpoq iluatsikkumaarnerlugu. talerpimminik kusanarluinnartumik makikkamiuk aamma iluatsippoq tassalu pikkoreqaaq, pikkorissorujussuuvoq Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq massakkut tassa ingerlatseriarpoq. Ujaqqamik tigumisserluni massakkut takanna piareersarpoq. Tassa Ujarak tallimi aalanerani makeriutiginerani kinersaasiullugu. Norsamik nerfallaallugu soorlu misilinnialeraat taanna siuliini Norsamik assaminillu iluatsittaramiuk. Aap, tassa massakkut ujaqqamik tigumisserluni takanna piareersarpoq talerpimminik. Kusanaq, kusanarluinnaqqissaartumik makippaa ajornartorsiorpasinngivilluni illuatungaanut misilinniarunanngilaa ileqimisaarami taanna taamaattumik Ujarak tigumiani Paaviamut tunniuppaa, Paaviap nakkutigisaarujoorpai takanna qaannamik kinngusaqattaartut. Aap, pukusuk ajaperlugu ikutsimik timini atorlugu makeriarnissaq taanna takanna misilinniarpaagooq piareersarpoq. Tassa siusiinerusukkut oqaatigisara Jan Pollerup sissami pinnguarluni makeriataariarmagu unammissut massakkut atorneqalersoq. Aap, iluatsippaa tassa piumasaqaatit malillugit makikkuni pukutsuni iperarsimasussaannginnamiuk ajapeqqaannartussaassagamiuk massakkut saavimminik pukutsuni patillugu. Qanormigooq. Alla, makingajalluinnaraluarluni uteqqippoq kisianni tassa aappassaanik misileqqittussinnaavaa naamigooq. Tassa. Aap, tassa paarlatsillugit timaannarmik misilinniarpaluppaa takanna. Pasippaa tassa timini atorlugu timini qiperiaasaatigalugu makeriutiginiartussaassavaa soorluuna misilinniaraa. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq. Pusippoq. Aap, qajaa makeriartutumik sakkortuumik aallariaraluarpoq kisianni inuttaata nuilaassutiginngilagut tassa timaannarmik misilikkaluarpaa. Aap, pusilluni massakkut paarnialerpoq tassalu ippassakkut ilaatigut inersimasut ippassaanik misiliineq imatut taamatut pusillugu paarnerminni 20 meter missangajalluinnaani pusillugu paartaramikku uku massakkut ataasiakkaarnermik pissanganalaartussaassaaq. Taaka tulliuttut takkiga kujataatunginnguatsinni tulliuttut Sisimiuninngaanneersut piareersartut takusinnaavagut tassa. Christian Evaldsen takanna. Naak. Maani. Aap, kananngaanniit una Puttassuminngaanniit pusilluni paartinniarsimagunaraat. Una kannasissaq ataatungitsinniittoq tinuaalaannguarni qaannamik taleqqaffigissallugu pitsaavallaarunarami aamma tinimut naammatsilerami ujarassuit nuisallattaaramik taamaattumik massakkut massakkut Puttassuminngaanniit piniarpaat paatsiungalaaleriga isigalugu tassa siullermik taamatut pusillutik paartut. Tassa Ujarnikkut qaannap usuusaanut aalajangerlugu pigamikku massakkut qaannap usuusaa taqqaasaanut aalajangerlugu massakkut taqqaasamut qasungasuanut aalajangerlugu massakkut pivaat allaanerulaalaannguaraluarpoq. Aap, Christian Evaldsen massakkut pusilluni paarpoq. Tassalu suli ingerlavoq. Aap, makippoq. 3 meter missaani itilluni paarsimavoq. Tassa. Taamaasilluni Christian Evaldsen ukioq manna siullerpaamik peqataasoq. Christian Evaldsen, qujavugut. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq taamaalilluni naammassivoq tulliuttullu massakkut aakkua kujataatungitsinni piareersarput, piareeriarunik erniinnaq aallartittussaassapput. Tassa suli kitigarniarlutik pimmata aappaalu suli ikisimanngimmat marlukkuutaartimmatigit utaqqilaanngualaartariaqassavagut. Uanga nipittalersuinera unitsikkallalaassavara ikku piareernissaata tungaanut assit namminneq oqaluttuassapput. Heinilu. Heini Biilmann taavalu Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Tullinnguupput. Akakkulu. Aap. Piareerluinnalerput. Aluunnguaq. Naamik, alornianngilaq. Naammagittaalliorniarsaraannak. Hej. Taannaana pillugu oqartunga dommeri ataasiinnaavoq allattortoq. Nikingallutik pilerput malittariuminaassagami. Taannaana. Unaqaaq uanga oqartussaaga. Tassa aak. Ilumoorpunga aak. Issanngilatit uani. Uaniittorujussuuvoq taamatut pissuseqattaarnerit. Qanoq. Aap, uanga oqaluttuinnaavunga. Ajunngitsumik una oqarfigigaluarikkit. Nikingalermata. Oqimaatsorujussuanngussagamik dommerinut. Uanga oqaluttuinnaavunga, aalajangiisuunngilanga. Uanga oqaluttuinnaavunga, alipakka. Ippassaq taamatut paruartorniaannavippoq. Ilisarisimasorujussuugatta immitsinnut asuliaasinnut. Uunga. Aap, ajunngilaq maanga ilinnut. Ai, mal qaanna. Ari, kaffisuassaq pissanngilat. Kinuaalaarneralu qinngarnerunangaarami. Kitigartut. Kitigartinni sapilivikkunarpat. Qeqqa unikaallanniarnerluta. Aperissuunga. Tusagaqanngilarooq. Aap, mikrofoni ikiinnarianngorpoq. Aap, tassa erniinnarannguaq unammisut aallarteqqissapput, tassalu Sisimiuninngaanneersuinnaat tulliupput, tassaapput Jens Christian Davidsen aamma Heini Biilmann, taakku taama Sisimiuninngaanneerput, massakkullu Jens Christianip qajaa uuttorneqarallassaaq, tassa piumasaqaatit aalajangersimasut malillugit qaannat silissuseqartillu portussuseqartussaassagamik takanna uuttortereerami avalappoq, Heinip qajaa uuttorneqareersimagami tassa qajaq atoqqikkamikku atorneqareersoq. Tassa piareeriarunik aallarteqqittussaassapput, tassalu taakku inuusuttuaqqat 15-17-illu akornanni ukiullit nunaqqatigiipput taama Sisimiuninngaanneeramik. Taava taakku pereerpata tulliuttussaassapput Hans Peter Jeremiassen aamma Aputsiaq Petersen, Aputsiaq Nuumminngaanneerpoq. Taavalu pissangagissavara Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneerluni, taakku kingulliussapput. Aap, massakkut aallartilerput. Innaqatsineq massakkut siulliullugu aallartippaat, tassalu Hans Christian massereersoq, aap, Heini aatsaat massippoq illugiillutik, tassa Jens Christian Davidsen, aap, taanna iluatsinngitsooramiuk, tassa massakkut paatini iluarseriarlugit makippoq. Maluginiarpara aallarteriarnermi Jens Christian Davidsen tukumaspilorujussuugami eqqissilluinnarluni, piffissaraluani eqqissilluinnarluni makeriaruniuk iluatsereeraluarlugu tukumavallaalaarami iluatsinngitsoorpaa, tassa puseqqilaarami. Jens Christian misileqqissinera apereqarpoq. Massakkut palluussineq. Heinip iluatsippaa. Tassa marluk ataatsikkut ingerlagamik nikingalaaleriartut malittariarneri tamaviaarnarsilaarput, tassa immikkut tamarmik, immikkorluinnaq tamarmik periaasiugamik immikkullu tamarmik ateqarlutik. Tassa malittariarneri ajornakusuulaartarput. Palluussineq Jens Christian misilittussaassavaa, kisianni tassa timmut talikkiartorpoq, arlaannik pisaqarsimanerpoq. Tassa kinngusaqattaarnerup ingerlanerani kitigaassaartoorunik unamminermi peqataajunnaarsinneqartussaassapput. Heini Biilmann massakkut palluussineq misilippaa oqimaagilaartunnguamik makikkamiuk qanoruna. Aappassaaneeqquaat, tassa makinnera akuerisimannginnamikku Jens Christian. Aap, Jens Christian Davidsen unittoq oqaatigineqarpoq, takannalu Heinip aappassaaniarlugu palluussineq misilippaa. Illuatungaanerunissaa tulliuppaa. Jens Christian niunniarluni ikiortissaaleqilerunarpoq, kisianni tassa nunaqqataanik maani erniinnaq ornissajunnarsivaat. Heinip kinnguffik paarlallugu massakkut misililerpaa. Aap, kusanarluinnartumillu makikkaa takusinnaavarput. Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq kinnguffik paarlallugu iluatsikkamiuk illuanut massakkut misililerpaa. Jens Christian Davidsen aallarteriaqqaarnermini arlaatigut pisaqarunarami immaqa tuilimminik massakkut tassa ingerlaannarluni unippoq. Aap, pakassummillu, tassa talerpimminik pakassummillu massakkut makerialerpoq. Iluatsippaa, kusanarluinnaqqissaartumik eqqissiivilluni makikkaa takusinnaavarput. Tassalu Jens Christian niunissaminut ikiortissaminut utaqqerusaaginnarpoq. Heinip saamimminik pakassummillugu massakkut misililerpaa. Paatini iluarseriarlugu takanna pusippoq. Paatai immaqa iluanut takusinnaavakka inissinnerliorai, tassa mulingi nikisittooramigit nappartillugit iluarseriarunaraluaramigit iluatsinngitsooramigit misileqqissinera aperineqarpoq. Tassa immap iluani paatii mulingi nappartittoorai malunnarami taamaalilluni makeriarnissamut akunnattoorukkamigit. Massakkut aappassaanik misileqqissallugu piareersarpoq, tassa periarfissaqarpoq siullermeernermi iluatsinngikkaanni aappassaaneerluni misilinnissaanut tassalu aappassaanik makikkuniuk pointit mikinermik tassa pointit siullermeerluni makissutiginerani tunniunneqartartut affaanik tunineqartussaassalluni. Heini Biilmann takanna piareersarpoq. Tassa timaatungaani takusinnaavara holdlederiata Mads Jeremiassenip usseraattaraa qanoq iliornissaanik oqaluttuullugu paasitinniarlugu. Heini, makikkaluarpaa kisianni tassa paatini ammut manguppallaarsimagamigit, amuneq artulerunarlugit amunngitsoorlugit iluatsinngitsoorpaa. Mads Isserfikkut pallortillugu. Aap, qanorooq. Dommereqarfimmi aalajangissavaat. Aap, ajorisimanngilaat illuatungaanut tassa misilittussanngorpaa. Makeriarneri innarluigaangamikkit aappassaaneertinneqartaramik ajorinngikkaangamikkit ingerlatiinnartarpaat. Aap, aamma massakkut makippaa. Taanna aappassaanernissaa apeqqutigaa tassa paatit makeriutigisani ammuarpallaarlugit amuniarnerit ajornartorsiutigilaaraat, erseqqikkami. Aap, kingumut naatillugu. Kusanarluinnaqqissaartumik makippaa arriitsuajaannguamik. Oqartarneratut salleqanngilarluunniit illuatungaanut massakkut naamigooq. Sila nillerami kinngusaqattaarfigalugu assaarsinassaaq ima. Siukkut tunisummillugu paatip mulingat pukutsuminut inissillugu mulingata illua qaannap apummaanut naatillugu makeriutigisussaassavaa. Siukkut tassa timimik qiverseriaatigalugu makeriartussaassalluni. Qanormigooq kusanarluinnaqqissaartumik aamma makippaa tassa illuatungaanernissaa ilimanarpoq aap illuatungaanut misileqqilerpaa massakkut. Jens Christian suli qaannaminik niunngilaq. Utaqqisaqarunarami Heini takanna iluatsinnginnamiuk paatini iluarseriarlugit massakkut makippoq. Misileqqinnianngilaa tullissaanut ingerlaqqissasoq. Aap, periaaseq taanna kisianni paatit mulingi kingumut naatillugit naamigooq. Aariammillu. Paatit mulingi aarissamik tutsillugit tiguliisigut tigullugit paatit nappartillugit timiminik qiveriaatigalugu makeriutigisussaassavaa. Aariammillu imaq nillerami, nillerunarami taanna malugisimalluara qularnanngilaq. Tassa Jens Christian niutitsi suli niunngilaq takanna arlaannik utaqqisaqarunartoruna nunaqqataanik orninneqaraluarami. Aap, massakkut pusippoq. Makippoq. Dommerit qanorooq. Aap, ajorisimanngilaat tassa talerpiup tungaanut makeriaramiuk iluatsippaa illuatungaanut soorluuna misilinnianngikkaa tassa timip qipiusallugu makeriutiginera talerpiup tungaanneramiuk. Paatip kalluattuermillu. Tassa tamatigoorluinnaq kinngusaqattaartut qajaqatiminnik nakkutigineqaraangamik pitsaanerpaasaraluarami kisianni una nunaqqatiminnik avalaffigineqannginnami Heini massakkumi pointinik nakkutigineqarpoq. Takanna piareerpoq. Paatip kalluattuermillu illuinnarmik kusanarluinnaqqissaartumik makikkaa takusinnaavarput oqartarneratut salleqanngilarluunniit illuatungaanut aamma misilinniarpaa tassa saamimminik talerpimminik iluatsikkamiuk. Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq kusanarluinnartumik tassa massakkumut ingerlatsivoq. pisinnaanngisanik, nalunngisanik pisinnaanngisanik kinguarsaatiginiarnagit qaangiinnartarlugit pusippoq, takoriartigu. Aap, tassa makeriartarnera kusanaq, arriitsuajaannguamik kusanaqqissaartumik makittaramiuk. Tassa qiperuussineq tassa ilungersuanartorujussuugami naameerpoq tullissaa. Masikkut aalatsineq tassa assorornarpoq, taanna qularnaatitaqanngilaq, tamaviaarnarpoq. Qaannap masiata qaavanut, qaannap paatit mulingisat aappaat tutsillugit qiperuussineq. Tassa taakku tulleriit tamaasa naameerpai, massakkut tallit paarlatsillugit paatinik makeriartussaassaaq, taanna misilinniarpaa, pingaaruteqartorujussuuvoq paatip mulingata illua qaannap apummaanut tassa tutsillugu paatinik imaq naqissallugu, tassa amerlavallaat qangattartittoortaramikku makinngitsoorutigisarpaat. Heinip tassa pillukartoortikkamiuk apummaaninngaanniit makingajalluinnaraluarlugu pillukartoortikkamiuk makinngitsoorutigaa. Tassa oqareernittut paatit mulingat qaannap apummaanut tunngasussaassagamik ajunngitsumik makissagunikku pillukartoortikkaangamikku imaluunniit mulinga qangatatippallaartooraangamikku taanna makinngitsoornermik tamatigorluinnaq kinguneqartarami. Aap, misileqqinniarpaa. Iluatsingajalluinnaraluaramiuk paatit mulingat pillukartoortikkamigit. Taanna ajutoorutigilaaramiuk massakkut nikisinngikkunigit makerataannaavaa. Misileqqilerpaa Qanorooq. Aap, tassa paatit mulingat aamma siullermeerninngarnik appasinnerugamik makeriutai aamma naqitsissutai. Aap, naamigut illuanut misilissanngilaa. Tassa qaannap ataatigut ipilaarlugu naamigooq. Aap, pallortillugu assakaaneq sekundit 10 ingerlaneranni qasseriarnersoq kisinneqassaaq, taakkulu makineq taanna ajoqutaralugit pointilerneqassalluni. Pallortillugu assakaaneq. Takanna piareerpoq. Taanna oqimaagineqartarpoq, kisianni taanna naammasseriaruniuk nerfallaallugu assakaaneq misilittussaassavaa, taannalu oqinnerusutut makeriaqattaarneqartarpoq. Tassa assakaaneq ilaatigut ippassakkunaasiit oqaasertalerniarneqartoq nunanngup qaavani assakaasut tamakkuninnga taaguutinaat pillugit uparuartorniarneqaraluarpoq, kisianni tassa oqaatigereerpara siulitta qaannamik periaatsinik taaguutaat uagut allanngortitigassarinngilagut aamma allanngortiternianngilagut, taaguutitoqarlugit taakku atorlugit taasassavagut. Tassa pallortillugu assakaaneq siullermeerpoq, sekundit 10 ingerlaneranni qasseriassanersoq kisinneqartussaassapput. Massakkut pingajussaa, iluatsingajalluinnarlugu pingajussaanik. Paatimi mulingisat tigumminerit sapangitsoorami, kisianni tassa marloriarpoq imaluunniit ajorisimannginnamikku illuanoornissaa aperivaat, tassa pingasoriartoq oqaatigisinnaavarput. Massakkut illuatungaanut. Illuatungaanoorniannginnamiuk massakkut nerfallaallugu assakaaneq misilittussaassavaa, oqareernittut ajornannginnerutinneqartarpoq nerfallaallugu makeriarneq, taannalu sukkanerusumik tamatigut ingerlanneqartarluni. Nerfallaallugu assakaaneq qanormigooq takanna piareersarpoq. Piareeriaruni aallartissaaq. En, to, tre, fire, fem, tallimariarpaa. Tassa sekundit 10 ingerlaneranni qamani nalunaaqutaqassagamik nalunaarsorpaat, tassa uagut isitsinni aap, tassa 10 sekundip iluani pingasut angumerisimavai, tallimariaraluarpoq kisianni sekundit 10 taakku iluani periutsit atorneqartussaagamik pingasoriarsimavoq. Illuanummigooq. Tassa malittarisassat maleqqissaarlugit unammineq ingerlanneqartarami. Pausernitsinni Arilu immitsinnut kimmaatilaaleraluartoq nuanneqisoq kammalaatigiinnermik asaqatigiinnerliulaartaratta suni immaqa meerarsuusaarunaratta. Taamaallattaartartugut una ilaanni nuanneqisoq annuliullugu kisianni tassa kammalaatigiilluartilluni tamanna pinngitsoorani ajornartarami. Heini nerfallaallugu assakaaneq massakkut aappassaa. Pingajussaa tassa sekundit 10 iluanni ingerlattussaagamiuk pingasoriarluni unippoq. Dommerit taanna nalilerumaarpaat sekundit 10 iluanni qasseriarnersoq. Aap, massakkut Avataq. Avataq massakkut isserfiup taqqaanut qilerullugu Avattap Noah Taillua qaannap qasungasunut aalajangerlugu qaannap apummaanut qanilligillugu makeriarnissap tungaanut kinequtsiullugu makeriartussaassaaq. Taqqavannga suialaannguarnera malunnarsiumisarami massakkut tineruttornerani anoraassamaarami soorlu una ulinnarnut immaqa suernera sakkortunerulaalersinnaasasoq. Sila suffarissiartornera malunnarpoq tassa ulinneranut imaassinnaavoq suernerulersoq massakkut tileruttornerani taqqavanngartillugu tinimut qatsoriartortarami kisianni ulinnerani anorsaanerulertarluni imaassinnaavoq ulinneranut anorsaanerulersoq. Maani kinngusaqattaarneq ataasiakkaarluni naammasseriarpat aqagu ingerlaqqissaaq unammersuarneq oqaatigineqartut malillugit Inussivimmi allunaariaqattaarneq ingerlanneqassaaq. Allunaariaqattaarneq sivisoorujorujussuarmik ingerlanneqartarpoq, tassa unammersuarnermi peqataasut pisinnaavoq tamaavimmik peqataaniartarmata periaatsillu allunaariaqattaarnermi ingerlanneqartartut amerlasoorujorujussuugamik pikkorissut ilaatigut sivisunaartaramikku nalunaaqutaq taakkunnerpassuit allunaariaqattaarneq ingerlanneqartarpoq. Takanna Heini Avattamik qajaanut aalajangiipput, tassalu taanna piareeriarpat avalariarluni makeriartussaassaaq. Avataq massakkut aalajangerlugu piareermat Heini avalariarluni makeriutigisussaassavat, taannalu pisarnertut talerpimmut saamiimmullu makeriutigineqartussaassaaq. Suialaannguaq malunnarsiartorpoq sialualaannguaramilu sila tupinnanngitsumik isiginnaartukitsuararsuuvoq, qularnanngitsumik fjernsynisaani kialaannguaq kaffi najullattaarlugu isiginnaartut usornalorsuinuku. Aap, kisianni tassa aallakaatitsinermut ingerlarujussuaq ujaraannginnatta sialuup aatsinnavianngimmatigut ujarak aattarisugalu. Aap, Heini piareerpoq talerpiup tungaanut makeriassalluni. Pusippoq qanormigooq, kusanarluinnaqqissaartumik makippoq, avataa pullarinnerulaaraluaruni taamaallaat pissiallaannassagaluarpoq. Tassa illuatungaanut nuuttariaqassavaa, sisukkartittariaqassaa illuatungaanut, aamma illuanut misilittussaassagamiuk. Heini massakkumut kusanartorujussuarmik kinngusaqattaarnermi makeriartakkani makittarpai, imatut misileraaniaannartutut pissuseqanngilaq, aamma misileraaniaannavillutik misileraavitigalutik kinngusaqattaarneq ingerlakkaangamikku tamatigorluinnaq qasusaatigiinnartaramikku kinguarsaatigalugulu malunnarpoq Heini taakkua pinaveersaarai pisinnaalluakkani taakkua ingerlallugit taamaalilluni kusanartorujussuarmik kinngusaqattaarneq massakkumut ingerlallugu. Avalaamilaartariaqassaaq taqqavanngaannguamik pusinnermini uunga puttasumut tipisoornianngikkuni. Ulinneranut suiataarnerusinnaanissaa naatsorsuutigisinnaavarput sialualaannguaramilu appappapiinngikkuttami ajunngilaq silap nillertilaarnera malunnarami, nillernera malunnarami. Heini Biilmann takanna pusippoq. Tut, tut, tut. Aap. Makippaa. Qanormi utormerit innarluiunikku aappassaaneertissavaat. Aap, ajorisimanngilaat. Tassa pointi angineq avattami makeriarnermi pissarsiarissaassavaa, aappassaaneertikkunikkut pointi mikineq pissarsiarissagaluarlugu. Arraa Kasper piaraatinnguakka angivillutik. Tigumiaraluarpakka qaasarnerullu maluginagit aatsaat peqeriarakkit malugilerpakka. Tassa taakku periarpata kingulliit ukioqqortussutsimi tassani kingulliit pisussaassapput, soorlu oqareersunga Hans Peter Jeremiassen taanna pissangagilaarpara qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassalu Tuksnammuuppaa. Norsamik masikkut. Aap, paatinik makeriuteqarneq massakkut naammassigamiuk Norsamut ikaarsaarpoq. Aap, Norsamik kingukkut misilinniaramalunnarpoq, angerunarpoq Norsamik kingukkut misilissallugu, Norsamik masikkut oqimaagisaramikku, taanna amerlanerit qaangiinnaravittarpaat kisianni. Aap, 15 minutsit ingerlareerput, suli minutsit 15 periarfissarivai. Halv time iluani kingusaqattaarneq ingerlanneqartarami. Norsamik kingukkut. Aap, tassa Norsaq kingumut apummaanut tutseriarlugu siumut kannernaqillugu makeriutigisussaavaa, kisianni iluatsinnginnamiuk nerpallaallugu takanna makippoq. Misileqqinnianngilaa. Aap, Norsamik nerfallaallugu tassa aatsaarluinnaq taamatut ilillugu makikkamiuk tassa massakkut ilimanarpoq. Makeriutigivikkuniuk iluatsikkumaarpaa. Tassa sila nillerpoq kingusaqattaarnermi ingerlatsisunut nillasuttussaassaaq. Kisianni tassa unamminerummat naammassinissaata tungaanut ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigilluinnarpara. Heinip massakkut Norsamik nerfallaallugu misilittussaassavaa. Inissillualaariarni. Tassa timaatungaaninngaanniit holdlæreriata Mads Jeremiassen usseraatillattaartaramigit qanoq suna pineqarnersoq ilaatigut atii tusaraluarlugit paatsuungalaartaramikkit. Takanna Heini piareerpoq. Erniinnannguaq pusissalluni tassalu Norsamik nerfallaallugu makeriassallugu aatsaaginnaq makinngitsoorami nerfallaallugu makikkamiuk massakkut ilimanarluinnarpoq. Qanoruna. Aap, kusanarluinnartumik makippaa. Illuanummigooq. Tassa makeriarnermini sakkortuumik imaq naqeriaatigalugu makeriaramiuk kusanarluinnaqqissaartumik makippaa illuatungaanut iluatsissanerlugu saamimminik. Tassa periaasaq taannaqqissaaq. Kisianni saamiup tungaanut. Tut, tut, aap, tassa ingippaa qanormigooq. Aap, akuerisimavaat. Naamik. Taava, aap, assammik nerfallaallugu talerpiup tungaanut. Iluatsippaa, kusanarluinnaqqissaartumik siulianutullu makippaa illuatungaanut misilinnianngilaa. Tassa saamimminik misilinniarnagu naamiarpoq. Qanormigooq. Aap, misilinniarunarpaa saamimminik aamma. Tassa taakku periarunigit pusilluni paartussaassaaq ilimanarpoq. Kingusaqattaarni immap nillernera malunnassaaq. Qanoruna innerpoq kisianni tassa. Assammik nerfallaallugu. Saamimminik. Tassa angaagamiuk misilittussaassavaa avalaamilaariarluni qaannamminik iluarsilaariarluni. Takanna paatini iluarsivai taqqami noqerluteriarlugit saamimminik makeriartussanngussaaq. Pusippoq. Iluatsinngitsoorpaa tassa timaanuigaluarpoq kisianni tassa naqitseriarnermini iluatsinnginnamiuk paatinik tigoriarlugu takanna makippoq. Ilimanarpoq pusilluni. Aamma ilimanarpoq. Massakkut peqillugu masikkut bordlinjemut arsaaraatigut. Massakkut peqillugu masikkut bordlinjemut arsaaraatigut. Massakkut. Aap, tassa kalerrinneqarpunga Heini naammassippat ataatsip tungaanut unikkallalaassaguit. Qujanaqqeqateqanngilaq nillasulaarami aamma kissassilaarniassagatta. Tassa bordtennisip arsaatigullu misiliinissaa saa ilimanarpoq nerpallaallugu, tassa taakkua nerpallaallugu periaatsit talerpimminik iluatseqattaaramigit aamma pointeqangaatsialaarami taakku eqqaamaniakkakka malillugit, talerpimmik saavimmillu iluatsikkaanni tamaasa immikkut 8 pointit missaanni pissarsissutaasarunarput taakku iluatinnartaramik kingusaqattaartuni. Nerpallaallugu tamaasa talerpimminik iluatseqattaaramigit ilimanarpoq bordtennisip arsaaraa aamma ujaqqamik tigummisserluni taakku talerpimminik misilittarumaarai. Ukiualuit matuma siornatigut Ilulissaninngaanniit Sisimiunut nuutseratta ataasinnguamik meerartaqarluta. Tassa meeqqat amerlisarnissaannik suliniuteqarluta. Peqatigiiffiup ataatsimeersuarnerani siulittaasut oqalugiarninni oqaatsikka eqqaasarpakka. Naammaleqaaq meeqqanik kinngusaqattaarsinnaasut nuteqalertariaqarpugut. Tassalu taanna oqaaseq eqqortissimavarput. Taamanikkullu meeqqat makittalersoq siullerpaat ilagalugu Heini makittalernikuuvoq. Massakkut aap bordtennisip arsaaraa tigumiarlugu makippaa talerpimminik. Saamimmik iluatsinnginnamiuk misilinnianngilaa. Massakkut ujaqqamik tigummisserluni masikkut. Aajungaput tassunga ujarak tigumiassaa tunniuttussaassavaat. Kinguatungaani ujarak tigumiassaa piareersimatippaat. Ilimanarpoq talerpimminik misilissagaa tassa nerpallaallugu talerpimminik itigarnagit tamaasa makittaqattaaramigit saamimminik iluatsinngitsoortaleramigit unitsikkaa malunnarpoq. Heini naammassippat ulloqeqqanerani unikkallalaassaagut. Tassa neriartortariaqassagatta aamma kisianni unammisut naluara ingerlaannarumaarnersut nalunaaqutaq ataatsimut aallakaatitsinerput aallarteqqittussaassavarput. Tinuarnera malunnarsiumisaarpoq, ulimut aallalaarpoq, ulimukarneralu ilaarlugu suffarissiartorluni taamaattumik oqquartannguaq pillunga avammut siginnaariarpunga. Hans Peter Heini saatunnguani piareersimavoq. Heini naammassippat tulliukkami pissanganarpoq taanna qanoq ingerlajumaarnersoq. Kisianni tassa ulloqeqqarnit nalaani soorluuna kinngusaqattaarneq ingerlakumaaraa imaluunniit ulikkallassanerput. Hans Peter Jeremiassen Sisimiut taavalu Lars Bo S. Rasmussen Qaqortoq pisussaapput. Aap, Heinip massakkut ujaqqamik tigumisserluni misilittussaassavaa, ilimagineruara talerpimminik misileriarlugu tullianut ikaarsaaginnarumaartoq imaluunniit tullia tiguinnarumaaraa. Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq massakkut. Aap, talerpimminik ujaqqamik tigumisserluni misilerpaa. Inuusuttuaqqani 15 17-illu akornanni ukiulinni peqataasoq Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq. Atatattat, alla makingajalluinnarluni iluatsinngitsuulaarpaa, takanna paaseriarluni makippoq pakassummillugu ujaqqamik ujarak tigumiani innarlernagu paatimi tigulii pakassummissutigiinnarlugu makikkamiuk misileqqinniarpaa, makingajalluinnaqqissaaraluaramiuk, kisianni iluatsinngitsuulaaramiuk massakkut imaassinnaavoq iluatseriataaraa tassa. Ujaqqamik tigumiararluni pakassummillugu makimmagu. Tassa makinngitsuulaarami talliminik aalatseriarluni iluatseriaraluaramiuk, iluatsinngitsuulaaramiuk massakkut aappassaani misilinnialerpaa. Qanormigooq. Aap, tassa iluatsippaa. Kusanarluinnaqqissaartumik makippoq, tassa sakkortulaartumik siullermeernerminik sakkortunerusumik makeriariaramiuk kusanarluinnartumik makippaa, siullermik makeriarnermini arriilaartumik naqitsinnera, immami naqitsinnera taanna malunnarami. Aap, massakkut. Aap. Ikusaannarmik pukusuk makillugu patillugu. Taanna misilinniarnerlugu. Pukusuk patillugu. Niaqunngitsoq pukusuk. Aap, takanna piareersarpoq, erniinnaraannguaq misilissavaa. Tut, tut, ai. Taappu. Makingajalluinnaraluarlugu tigu tassa pukutsumik ajapeqqannerarpoq pillukarlugu tallimanik makiinnarpoq, kisianni tassa akuerisaassaguni pukutsumik pateqqaannavittussaavaa makinnissamut tungaanut. Naappassaaneerniarpaa, iluatsingajalluinnaqqissaaraluarpaa. Sakkortunerusumik immaqa makeriaruni iluatsissagunartigaa. Tassa siullermik kukkussutini takutinnaareerunnigit. Aamma tassa taamatoqqissaaq tassa. Ingingajalluinnaraluarluni utersaavallakkaangami tallimanik. Aap, tassa taamaalilluni Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq naammassivoq pusilluni paarniannginnami, taamaalillutalu uaguttaaq aallakaatitsinerput toqqaannartumik tamaat killikkallassavarput, ulloq nalunaaqutaq ataatsinut toqqaannartumik kinngusaqattaartunik aallakaatitsinerput ingerlateqqikkumaarparput.